Stoppa. Fyrsta stig er að læra að stoppa sig með plóstoppi eða hálfu plóstoppi. Í plóstoppi eru hendur hafðar út til hliðana og horft beint fram. Nemandinn skautar áfram og lætur sig renna á báðum fótum. Síðan lætur hann tærna að snúa að hvor annari, beygir sig í hnjánum og þrýstir fótunum út til hliðana. Nemandinn notar innri brún skautablaðana til þess að stoppa. Hálft plóstopp er framkvæmt eins nema þá er einungis öðrum fætinum snúið inn á við og stoppað er með honum í stað beggja. Annað stig er hokkístopp. Hendur við hafðar út til hliðar, horti beint fram, síðan er skautað áfram og rennt á báðum fótum. Snögglega er kröpp beygja framkvæmt með því að snúa skautunum í aðra áttina og beygja hné og ökla. Þriðja stig er téstopp. Skautað er áfram með hendur út til hliðana og horft beint fram. Öðrum fætinum er lyft upp og innri brún skautablaðsins lögð á ísinn fyrir aftan fótum sem staðið er á. Aftari fóturinn er síðan dreginn í átt að þeim fremri.